bann kandida prezidansyel pe prezant zot manifesto pour eleksyon ki pe vini. Nou de zournalis, Michelle Murray e Racin Vanier, in interview set dan sa wit kandida ansanm avek zot kandida vis prezidansyel pour konn plis lo zot stratezi ek plan travay ki zot pe met devan elektora e osi pour konnen ki mannyer zot pou enplimant sa manifesto si zot ganny elekte. Progranm pou pas dan lord ki bann kandida i ete lo papye vote. Bonswar e byenveni. Ozordi dan nou progranm, nou annan kandida endepandan ki pe debout dan eleksyon prezidansyel ki pe fer le 25, 26 e 27 Septanm. Sa i Msye Charles de Clarisse. Byenveni, Msye de Clarisse. Bonswar. Konman son kandida vis prezidansyel, se Msye Allen Comettant. Byenveni, Msye Comettant. Bonswar. Msye de Clarisse, letan ou regard ou manifesto, kwa ki annan spesyal ladan, dan ki fason ki diferan avek lezot manifesto ki bann kandida prezidansyel pe vin avek? Bon, Michelle, toudabor, avan ler mon reponn sa kestyon lo nou manifesto, kwa ki spesyal, mon ti a zis dir pour dir, an 2020, nou ti ganny prezante en manifesto ki ti prezant prosperite e byennet pour Seselwa. E nou de, Allen, nou toulede, nou ti krwar dan sa manifesto. E nou ti siport sa manifesto. Me malerezman, nou'n vwar ki bokou promes ki'n ganny fer dan sa manifesto pa'n ganny aplike. Nou ti annan en diskisyon, nou de, Allen, eski nou pou fer en manifesto pour nou menm, or eski nou pou vin enplimant sa manifesto ki ti ganny prezante an 2020? Me apre nou dir, be, si pa'n ganny enplimante sa manifesto 2020, petet son konsepsyon i pa ti senser. E se pourkwa ki zot pa'n kapab fer li fonksyonnen. Alor nou'n deside pour prezant en manifesto pour nou menm, pour lepep Seselwa. E kwa ki diferan avek nou manifesto, Michelle, se ki i pa zis promes dan vid, nou manifesto. I pa zis pe dir, vwala ki nou swete e vwala ki nou anvi fer. Nou manifesto i diferan avek lezot akoz ou kapab mezire. Ou kapab mezire e anmenmtan annan en target, kan ki nou sipoze reisi konplet sa target ki nou'n mete. Par egzanp, nou pou dir, fodre ki nou koup koripsyon dan 2 an. En legzanp. OK? E nou dir ki nou ekspekte ki dan sa 2 an, nou pou'n kapab bes koripsyon lo lendeks par 20%. Be zisteman, lo la, letan dan ou manifesto, i annan diferan, bokou target, me napa en lendikasyon an term plan mannyer ou pou akonpli sa bann target e ki mannyer ou pou finans tou bann konponan ki andan dan ou manifesto. Par egzanp, annou pran sa pwen koripsyon, ou dir an term en rediksyon 20% persepsyon koripsyon. Akoz zis 20%? Ki mannyer, kwa ki ou pou fer dan sa lalit kont koripsyon ki ou krwar ou pou kapab akonpli sa target? Bon, Michelle, 20% i en target ki nou mete pour 2 an. Nou, nou pe viz 5 an nou manda. So, nou pe met en premye target of 20%, akoz nou bezwen met bann mekanizm an plas pour nou achieve sa 20%. Me in fwa ki mekanizm i an plas, dan nou 5 an, nou pou ankor serten lot target pour nou kapab bes sa koripsyon bokou pli ba ankor. Ou dir mwan ki nou pou fer, par egzanp, en kestyon, se ki nou de, Allen, nou fini pran en desizyon pour dir nou, de ki nou antre lofis, nou pe deklar tou nou asset. Tou nou fanmir, tou dimoun ki annan koneksyon pros ek nou, nou pe deklar asset. Nou, nou pa pe esper Lasanble Nasyonal al pas lalwa pour dir deklar asset. Nou'n fini pran sa desizyon nou. Nou pe deklar nou asset. E an fezan sa, konman lider, then nou pe dir bann lezot dimoun prezan ki pou vin zwenn nou kabinet pour minis, zot osi sa i en rekomandasyon. Se ou anvi vin dan nou gouvernman, napa problenm. Me i annan en rekomandasyon kot ou bezwen ou osi deklar ou asset pour ou, ou fanmir, tou sa ki ou annan. Sa pou ede redwir koripsyon dapre ou? I pou, wi, Racine. Akoz ki nou pe vwar la? Ozordi, nou pe esey redwir koripsyon a lenvers. So, nou pe target anba pour mont anler. Nou, nou pe dir non, nou pou konmans avek piramid anler, nou konmans avek nou. Akoz ki i fer sa? I pou ede redwir, akoz letan nou, konman lider, nou'n deklar nou asset, nou'n met target. Savedir deza nou de, Allen, nou konsyan pour dir i annan en keksoz ki anpes nou menm, nou personnelman, antre dan okenn langazman ki pa byen pour Sesel. E tou lezot dimoun pou bezwen swiv parey. E i pou pli fasil pour nou cascade li down, ki se sorti anba pour mont anler. So, mon krwar i pou marse. E apre, Michel, ou demann mwan kestyon, ki mannyer nou pou finans nou bann progranm ki nou annan. En manifesto, en lot fason mon kapab dir sa, se en kaye de charz. OK, se en kaye de charz ki nou pe prezant avek lepep Seselwa. So, sa kaye de charz ki nou prezant avek lepep Seselwa, so, nou bezwen met li a legzekisyon. Si Seselwa i dir, pour dir, bon, nou satisfe avek sa ki annan sa manifesto, OK, savedir li i vin kaye de charz ki gouvernman pou fonksyonn lo la. Me eski, parski lefet ki ou'n met ou kandidatir ase resaman, ou'n deside lans ou dan politik ase resaman, e fer manifesto ase resaman, tou keksoz in al en pti pe vit pour ou. Eski ou santi ki i realis tou bann keksoz ki ou pe fer? Wi, i realis. Pour mwan deklar mon asset pa kout nanryen Leta. Pa ni bezwen dan Lasanble, pa ni bezwen en sitting. So deza, napa cost pour mwan deklar mon asset e pour Alain deklar son asset. So, i realis sa, akoz nou pe dir, nou pe fer dan premye 3 zour, premye 7 zour, akoz i annan bann keksoz kekfwa ki nou bezwen fer evalye, OK, me once ki nou'n evalye, nou deklare, vwala ki nou annan. OK? Menm si nou napa nanryen, nou pou deklare ki nou annan. Akoz sa ki i fer, i pou ede ki dimoun i kapab swiv, si nou, nou menm, nou pa enplike dan okenn pratik. Kwa ki ou'n fer dan ou lavi ki montre avek pep Seselwa ki ou annan sa kapasite pour diriz pei? Akoz vin direkteman lo Prezidan? Kwa ki'n motiv ou pour vreman, pour annan laspirasyon pour pli o lofis dan pei? Michel, ou konnen sa lide pour en zour partisip dan eleksyon prezidansyel Sesel, i pa keksoz ki'n vin la, menm si resaman. Mwan, mon rapel an 2016, letan Msye Michel ti demisyonnen, OK, sa zour mon ti byen sanze. Mon ti met mon full palto, full kravat, full suit, e mon ti al dan mon biro, e mon annan menm en portre ki mon kapab partaze, kot mon tir en portre avek sa nasyon, e mon dir i annan en plas vid State House pour pran. I pa vedir ki mon ti bezwen pran li imedya, me selman mon konmans prozekte pour dir i annan en plas vid. E ou demann mwan en kestyon enteresan. Ou dir mwan, akoz ki mon pe viz sit pli o, me pa petet al dan Lasanble, par egzanp. Mon mazinen kekfwa sa ki ou pe esey demann mwan. Me Michel, ki nou'n vwar? Parti, or prezidan ki o pouvwar ozordi, in pas 28 an dan Lasanble. Alright? In ganny bokou leksperyans, mon mazinen. Me selman from dan Lasanble, avek letan i prezidan, i de diferan dimoun. I de diferan karakter. E ki mon pe vwar, pour dir, petet dan Lasanble, i ti pe ganny bokou lenformasyon atraver bokou dimoun. Me prezan kan li menm li i dan sa pozisyon, i pa pe kapab delivre. I pa pe kapab fer keksoz marse byen pour Seselwa. Akoz parey mon pe dir, zot ti annan en manifesto ki, letan nou ti gete, an globalite, i ti en bon keksoz. Me zot pa'n kapab enplimant li. So, in vin bann promes vid. Me, Msye Comettant, ou ki konman son kandida vis prezidansyel, letan nou retourn an term finansman, kote zot pou kree sa larises an plis, pour sorti dan sa bann moul tradisyonnel, tourizm, lapes, sekter offshore? Kwa ki zot pou annan anmennen nouvo an term diversifikasyon lekonomi pei pour ganny sa larzan pour finans sa manifesto? Nou panse pour dir pep Seselwa osi, i osi le bann progranm ki viz ver en meyer lavi. Mon krwar dan nou manifesto, i target sirtou bann keksoz ki target bann dimoun ki mwen fortine, bon pe, e bann kad sosyete kot i annan zenn ki pe aspire pour bouze kekfwa dan lavi, pour fer en pe biznes, oubyen annan bann opsyon ki zot kapab menm kontribye dan lekonomi. Parey ou dir finansman. Si nou konmans travay avek zenn Seselwa dan en fason inovativ, mon panse pour dir i kapab annan en retonbe finansyer ki nou gannyen pour kapab enplimant nou bann progranm. Definitivman, pa tou, parey nou'n war, pour kandida prezidansyel Charles in dir, i annan keksoz ki'n ganny promet ki pa'n ganny delivre, be nou, nou panse pour dir avek en lapros kot nou target kominote, avek ki kominote i kapab aport keksoz. Mon krwar nou war pour dir dan sekter lagrikiltir, i annan diferan nivo kot nou, nou pe mazinen pour diversifye lekonomi. Mon panse pour dir i pa vin a limedya, konman dimoun i antre lo. Zot dir zot voudre met pri kontrol. Eski sa i enn zot lobzektif? Non, letan nou pe dir met pri kontrol, nou spesifye byen pri kontrol lo komodite enportan. Nou pa'n dir debaz, nou. Nou dir enportan. Ki nou pe dir par sa, sa i plis targete avek en lot laliny ki dan nou manifesto, se lasante dimoun. OK? So, ki nou pe dir, letan nou pe dir pri kontrol, ozordi, pour dimoun kapab viv byen, fodre nou fer zot kapab dan en pozisyon ki zot kapab aste keksoz ki bon pour zot lasante. OK? So, par egzanp, ozordi, si ou demann mwan, delwil doliv i bokou pli bon ki bann sunflower oil. OK? Me selman ozordi, sunflower oil, li, i ganny konsidere konman en komodite de baz. OK? So, i annan en pri ki ganny set pour li. Me delwil doliv ki pli bon pour dimoun, li, tou dimoun i vann li pri ki zot anvi. Akoz ozordi nou pei i dan problenm, akoz nou annan en gro problenm lasante. Bokou dimoun i malad, nou annan bokou problenm kronik. So, nou annan diferan fason fer ki nou pe target lasante by met bann prodwi ki bon pour lasante dimoun, ki zot kapab afford pour aste. So, ou pa kapab dir dimoun, vey ou lasante, manz byen, me selman komodite ki fer zot viv byen, i ser. So, i sa ki nou pe dir, letan nou pe dir pri kontrol. E Michel, ou'n demann en kestyon. Ki mannyer nou pou finanse? Be, Michel, si mon dir ou ozordi, nou lekonomi lapes, ton ki nou vann ozordi, nou pa ganny plis ki 10% of son total value. Si mon dir ou sa. So, pour nou, ki nou pe dir, se nou bezwen revwar sa. I pa posib ki nou ton, nou resours pour nou, OK? Me selman bann etranze, i pe al avek tou se zot, e nou, nou pe ganny zis 10% son kou. Savedir kwa, ou pou revwar bann lakor lapes? Be nou bezwen revwar bann lakor lapes. Nou bezwen revwar bann lakor lapes, akoz nou pe perdi. Ozordi, an gro, nou napa petrol, nou. OK, ziska prezan pa ankor dekouver. Nou napa min, nou napa dyanman, nou napa sa bann keksoz koumsa. Ozordi, nou ki Bondye in donn nou, se nou resours natirel dan lanmer. E sa se nou pwason. Eski ou'n war sa kontra? Eski ou'n war sa kontra ou... E sa kontra, i pa bon pour nou, si ou demann mwan personnelman. I pa bon pour nou, Racine. Akoz pri ki nou vann nou ton, dakor? E pri ki serten bann dimoun i lapes ton, e zot vann, be larzan pa, nou pa ganny larzan. En senp legzanp. Ozordi, i annan en kota pour lapes ton. OK? Sa kota, i 50 000 tonn ton. OK? E i annan en fixed fee ki bann dimoun i peye, sa bann bato zot peye. OK? Li menm li ki nou gannyen konman en reveni ki Linyon Eropeen i pey nou, i 5,3 milyon ero. OK? Par lannen. OK? Me an plis ki sa, sak tonn ton ki zot lapes, OK? Zot pey nou 82 ero par tonn. Dakor? Dan nou sa lagreman, i dir si zot depas sa kota, then zot pey en fee separeman pour lakantite ki zot in depase. Be nenport ki dimoun normal ti pou dir, be OK, sa larzan ti pou plis. Si ou pe depase, vi ki 82 ero par tonn, si ou pe depase, manke dan bann 100, 150 ero ou pe depase. Ou pe depase, manke son pri pou a 100, 150 ero. Be non, i 50 ero. Sa vedir sa bann bato, dan plis lentere, lapes, overfishing, pour zot kapab bes zot pri mwayen. Dakor? Pour finalman ki zot kou loperasyon total i vin pli bon marse. E nou, nou pe perdi, akoz zot pe pran plis pwason dan nou lanmer. Be sa nou bezwen revwar. E se sa kot nou pe dir, sa i bann mwayen ki nou pou finans nou manifesto. Akoz i annan bokou landrwa kot nou kapab koupe pour reganny larzan pour envestir li propreman. Me ki garanti ou annan ki letan ou ladministrasyon pou al kot Linyon Eropeen, zot pou forse revwar term sa kontra? Linyon Eropeen in enpoz en pti gin sa kontra lo nou. OK? E se pourkwa i annan en landrwa dan nou manifesto kot nou dir nou ti a kontan agrandi relasyon e korperasyon avek bann pei, me sirtou dan pei dan Losean Endyen. OK? Tan ki Sesel, Moris, Madagaskar, OK, e bann bout avek Lafrik, Somali, Kenya, akoz zot osi pwason i ganny lapes dan sa lanmer. Tan ki nou pa zwenn ansanm konman en korperasyon, OK, i pou difisil pour nou kapab sanz mantalite bann Eropeen. Me si nou zwenn ansanm, then sa vedir nou pou annan plis vot. So nou kapab deside pour revwar pri, nou kapab deside pour sanz kota. En senp legzanp, dan Pasifik pa peye par tonn lapes. I pey par zour lapes. So, al lo lanmer, dan nou lanmer, ki ou lapes, ki ou pa lapes, zot pe pey 10 000 dolar. OK? So, nou bezwen revwar lagreman. So, nou bezwen travay ansanm ek Moris. Nou bezwen travay ek Madagaskar, ki fer ki Komisyon Ton Losean Endyen, i en lorganizasyon ki zisteman, zot abord sa bann diferan problenm ki konsern kota, ki konsern lapes ton. Wi, me zisteman, problenm, Racine, problenm, se ki dan COI, i annan osi bann lezot pei. OK? I annan bann pei parey Taiwan. Zot lapes. Bann Sinwa osi, zot lapes. So, zot akoz zot... Pe dir IOTC plito ki COI. IOTC, sorry, sorry, IOTC. Zot osi zot lapes. Me zot, zot enfliyanse akoz zot ki annan mwayen. So, zot perswad bann lezot pti pei pour vot dan en serten direksyon. Se pourkwa ki mon pe dir, nou, nou bezwen kree sa korperasyon avek nou bann lezot partner, Moris, Madagaskar e WOI, West Indian Ocean, OK, ki nou, nou annan sa pouvwar pour nou sanz en pti gin sa kontra. Lo TRNUC, ou dir ki ou pou inifye pei. Dan ki fason ki ou krwar ki ou pou arive fer inifye pep Seselwa, me osi annan sa kestyon relye avek konpansasyon pour TRNUC. Ki zot lapros lo la? Pour mwan, lenportans, deza, i annan en rekomandasyon fer par TRNUC. Be nou pei i bezwen swiv en pe sa rekomandasyon ki'n ganny dir. Pour peye konpansasyon. Michel, ozordi, nou bezwen pran keksoz par etap. I annan dimoun ki in ganny nonmen konman perpetrator. OK? Zot ti annan loportinite pour zot vin devan pour ganny lamnistis. Zot pa'n vini. So, nou bezwen remet sa lo latab. Sa bann dimoun, zot bezwen vin fer fas avek lazistis. Akoz zot en perpetrator. Apre, nou pou vwar ki annan bann byen petet ki'n ganny pran, OK, ki ankor disponib. Savedir swa i ankor anba gouvernman, OK, be si i pa'n ganny devlope, nou pou bezwen tourn zot. Sa nou bezwen tournen. Me apre, letan ou koz peye, Michel, problenm avek sa peye, se ki mannyer nou zistifye poursantaz pey en dimoun ki'n perdi en fanmir, dakor? Or pey en dimoun ki li'n bezwen egzile, or pey en dimoun ki'n perdi biznes, or pey en dimoun ki'n perdi son teren, li pa pe kapab ganny son teren back, OK? E nou bezwen regarde, i pou difisil pour nou dir akoz i en ta larzan sa, OK? Me selman nou bezwen tonm an akor, nou bezwen zwenn ek sa bann dimoun. Ozordi napa sa rankont ek sa bann dimoun. OK? Ozordi gouvernman, li, i koz lo la, me selman san rankont ek sa bann dimoun. So nou bezwen zwenn sa bann dimoun e gete ki meyer fason pour nou fer sa konpansasyon. Me si i bezwen sorti. Ou menm ou dakor pour pey zot pour fini, ki larzan sorti dan kof Leta pour pey zot pour fini, en fwa pour tout pour 50yenm laniverser? Si nou tonm lo en lakor, wi, Racine. Definitivman. Akoz i sel fason pour nou annan closure. E nou, nou pe dir, enn nou vizyon se inifye sa pep. Nou pa pou kapab inifye sa pep si tou kou i annan bann ki pe santi zot in ganny afekte, or zot ankor viktim. I annan bokou dimoun ki annan laz la, Racine. E kekfwa zot pa pou zanmen war sa closure. E as much ki nou, sa nouvo zenerasyon, zenn, nou de Alen, nou kapab anmenn sa closure pli vit posib, then pour nou i en win. Akoz i sel fason ki nou pou kapab inifye sa pep. Se, ozordi, zisteman, politik i diviz nou pei. E se pourkwa ki nou, nou kandida endepandan, nou pa en parti. Akoz nou pe vwar i fan base, i partizan, i kit sa divizyon, nou pa zanmen kapab tonm dakor. Be si nou pe vin ek en lapros pour inifye sa pep, then nou pou bezwen fer li. Menm si i bezwen sorti dan kof Leta, nou a rod en fason ki mannyer nou pou peye. Si nou bezwen fer sakrifis dan en fason, nou a fer sakrifis, me selman nou bezwen, problenm se ki nou bezwen zwenn sa bann dimoun, tonm lo en lakor. Me, Msye De Clarisse, letan ou dir ou en kandida endepandan, ou napa okenn afilyasyon avek parti politik, wi, ou endepandan an term parti politik, me ki garanti ki Seselwa i annan ki ou pa anba lenfliyans lezot kalite lafors ki pou diriz fason ou diriz pei, ou avek ou lekip? Dotan plis, ou napa ni menm en kandida ki pe debout dan term Lasanble Nasyonal, ou napa okenn reprezantasyon an term Lasanble Nasyonal. Premye keksoz ou bezwen fer, ou bezwen sipor Lasanble Nasyonal pour ou annan en cabinet. Eski ou annan deza en shadow cabinet ki ou'n deza mazinen lekel pou met dan sa bann pozisyon? E ki mannyer ou pou fer pase tou sa la bann mezir ki ou pe dir devan Lasanble Nasyonal? Michel, wi, mon konfirmen pour dir mon napa okenn lezot lafors apard Kreater. Sa i mon lafors, Kreater. E mon napa lezot afilyasyon avek personn dot. Savedir mon pa, nou de Alain, nou pa an kominikasyon avek okenn lezot parti or lafors ki pe partisip dan sa eleksyon. E nou napa okenn en group dimoun or lenvestiser ki par deryer nou, dakor, ki pe siport nou pour dir nou ale nou a siport zot akoz zot pe ekspekte serten keksoz an retour. Premyerman, sa nou napa. Kreater i nou sel gid e nou pe swiv gidans ki i donn nou. Nou napa en shadow cabinet. Nou napa dimoun ki pe alinyen la pour dir i pou ganny en plas minis isi, en plas minis laba. Non, non, non. Pa egziste. Nou, nou pe al fer sa vreman transparan. I annan ase Seselwa ozordi ki konpetan pour donn en bon servis Seselwa. Nou, pour bann pozisyon minis, nou pou donn tou Seselwa en loportinite pour li anvoy son kandidatir devan, oke, e partisip dan sa prosesis pour li kapab posibleman ganny swazir pour vin en minis. Nou, nou pa vin get okenn kouler, ki parti ou ti ladan. Pran osi tou dimoun i anvoy son CV pour vin minis pour lagrikiltir, pour lanvironnman, etsetera. Akoz normalman, en dimoun la i vini, i vin deza avek son lide, son keksoz. Me zisteman, la, vwala nou lide, Racine. Nou lide se ki, de ki nou ganny elekte, toudswit, nou pou dir, vwala, nou pou bezwen 10 minis or 12 minis, oke? Nou bezwen, se pa kat madanm, senk madanm, or nou fer li lanmwatye, senk madanm, senk msye. Vwala bann pozisyon ki annan, bann dimoun ki enterese, anvoy zot kandidatir, anvoy zot CV. I ava annan en panel, oke, ki nou ava met bann dimoun ki nou kapab apel sa en pe bann saz personn, dakor, bann sazes, ki zot, zot ava lo sa panel evalye diferan CV ki vini, e nou ava swazir sa meyer kandida. Si ou anvi vin en minis dan nou gouvernman, nou annan en manifesto nou. Ou align avek sa nou manifesto, ou krwar ou kapab fer en kontribisyon, be i senp. Anvoy ou CV e nou mazinen dan lespas de, trwa semenn, oke, nou ava kapab annan en kabinet. E pa bliye, Racine, letan en gouvernman i sorti, oke, i deza annan bann lezot dimoun ki pe operate sa bann diferan departman. I annan bann CEO, i annan bann PS. Me Msye De Clarisse, mon kestyon se ki mannyer ou pou travay avek Lasanble Nasyonal? Me sa i tre fasil sa, Michel. Tre fasil. Nou, si nou ganny eleksyon, nou ganny elekte. Setadir kler, mesaz i kler, se ki lepep Seselwa i dir pour dir nou, nou kontan, nou pe endorse sa manifesto. E nou, nou anvi ki sa manifesto i ganny met an egzekisyon. Me dan Lasanble osi, dimoun in elekte zot. Egzakteman. Lasanble, son travay, oke, i ganny elekte par son bann dimoun dan distrik. So li, i annan travay ki bezwen fer pour son distrik. I bezwen vin kot nou li osi. Dakor? Akoz pour kestyon finansman, bidze e tou sa, nou, nou bezwen siport zot, e zot, zot bezwen siport nou. Me selman, menm si i annan en group dan Lasanble ki zot, zot avek en parti, me nou pou fer zot byen konpran pour dir, be lepep in swazir sa manifesto. Oke? Zot pa kapab krwar pour dir zot pa pou travay ek nou. Me Michel, ou konn tre byen. Si nou vwar pour dir keksoz pa pe ariv devan, i pa pe marse, nou annan en sans pour dizoud Lasanble. Me mon pa krwar nou pou bezwen ariv la. Akoz mesaz i pou kler, lepep Seselwa pou'n fini dir, be nou'n elekte sa group dimoun pour enplimant sa manifesto, e nou ekspekte ki sa bann dimoun ki dan Lasanble, ansanm nou travay ansanm pour ki nou fer Sesel avans devan. So, pour byennet Sesel. Msye Comettant, konsernan drog, ki zot pwennvi lo legaliz kanabis isi Sesel? Dan nou manifesto, i pa state anything about cannabis. So, Ler nou pe koz lo sa size drog. Nou plito mazin drog enn ler konman keksoz ki harmful pour dimoun, akoz i dezoryant dimoun en kantite. Ler ou sober, mon krwar ou pran tou desizyon, tou vitals i bon, tou bann desizyon i fer ankre lo bann rezonnman fonde. Zot koz lo prevansyon, lo ki mannyer pour ed bann dimoun ki'n adikt, etsetera. Me dan sa lalit kont drog, ki mannyer zot pou lalit kont bann trafiker drog? Well, lalit kont trafiker drog, i annan bann striktir deza ki deza an plas. Mon krwar nou bezwen, parey nou dir, reform, restriktire, nou bezwen zis restriktir bann diferan keksoz. Dan ki fason? Wi, restriktire, i pa vedir pour dir nou annan en mekanizm ki'n fini an plas, nou bezwen travay avek bann eksper dan sa bann domenn, e la nou ava travay lo bann fason ki pli aplikab. Parey ou menm ou'n dir taler boner, nou manifesto i en pe nouvo, me selman i pa en keksoz ki enposib pour fer, pour anmenn en pe plis. Kekfwa nou bezwen en lapros kot nou annan en pe plis sirveyans, nou annan en pe plis sirveyans lo kote kekfwa bann kominote pour nou konnen ki bor, me selman parey nou konnen problenm drog i pa fek konmans ozordi. E solisyon, kantmenm Lanmerik, nenport sosyete, i ankor egziste drog. Mon krwar pa si i annan en fason ki nou kapab met li dan en manifesto pour nou dir, this is en feuille de route pour nou deal ek drog. Mon krwar pa. I en batay ki bezwen ganny travay dan en fason kot ou bezwen travay avek dimoun ki annan leksperyans dan sa domenn. Pa zis. E si mon kapab azout lo la, Michel e Racine. La nou pe koz en size en pe sansib, ok? I pa vedir ki nou pa mazin lo la, ki mannyer nou pou deal avek sa. Me selman, mon pa santi pour dir kekfwa la i sa landrwa ki nou pou dir nou stratezi. Ok? Me selman, nou definitivman annan en plan. Nou annan en lide ki mannyer nou pou deal avek sa. Lepep Seselwa pa bezwen konnen ki mannyer ou pou al lalit avek sa. Akoz i en problenm ozordi sa. I en gro problenm Sesel. Lepep Seselwa ki zot le zot en solisyon. Nou, nou la pour aport en solisyon. Dakor? So, nou pa kapab devwal tou sekre akoz sa bann dimoun pou prepare, zot annan plan fer sa, zot sanz stratezi. So, nou pa kapab dir sa. Me selman, nou annan en plan. E nou krwar, nou konvenki pour dir nou pou met li anba kontrol. Nou pou met li anba kontrol. Ki zot pozisyon lo, ki zot pou fer pour kominote omoseksyel dan pei? Par egzanp, eski zot pour oubyen kont maryaz menm seks? Michel, ki mannyer ou le mon reponn ou sa? Direk oubyen mon fer en pti kontour? Mwan, mon pou reponn ou direk, Michel. Bondye in kree madanm avek msye. Pwen bar. Fini, nou pa al pli lwen. Savedir, pou napa maryaz menm seks, zot pou kont, nou pou kont, wi. Eski bann omoseksyel pou annan menm drwa parey lezot dimoun? Zot en sitwayen Seselwa, zot annan menm drwa parey en sitwayen Seselwa. Zot drwa pa pou ganny abize dan okenn fason, pou napa okenn diskriminasyon. Ozordi, napa okenn lalwa an plas ki dir zot kapab marye ou pa marye. Me selman zot annan zot relasyon, i zot drwa, e napa personn ki afekte zot, so zot kontinyen dan sa laliny. Nou, nou pa pe vini, zisteman, pour endorse ou pour fasilit sa. Nou pozisyon i kler. Nou, nou krwar dan msye avek madanm. Ki zot pwennvi ou zot pozisyon konsernan laz retret? Ki laz panse dimoun i devret pran son pansyon e ki mannyer pour finans sa pansyon an fonksyon sa ki ou dir mwan? Ozordi, laz pansyon i ganny set dapre resours ki pe antre. Savedir dapre ki kantite dimoun pe peye e kantite larzan pansyon i fer pour li kapab pey bann dimoun. E se pourkwa ki ozordi zot pe bouz li from 63 an pour 65 an, se ki fer ki bann dimoun ki annan 63 an ozordi zot bezwen kontribye 2 an ankor an plis pour zot apre kapab tous en pansyon. Savedir, sa i en lendikasyon ki fon pansyon ozordi pa tro sustainable, akoz zot in bezwen pe ogmant laz. Ok? Me selman nou, nou konnen, menm dan mekanizm pansyon, i annan keksoz ki pa korek, ki pa drwat. La mon pe koz lo labi dan fon pansyon. Labi dan lesans ki mannyer i annan serten dimoun ki ganny zot pansyon, me ki pa an akor avek sa ki zot in kontribye. Dakor? So, ki mon pe esey dir par sa, se ki zot in fer en kontribisyon, me selman pansyon ki zot pe ranmase ozordi, i bokou plis ki sa ki zot in kontribye. E nou, nou bezwen dir stop. Ou'n kontribye tan, ou bezwen rekiper tan. So, i annan en labi la. So, i annan bann lenvestisman ki Fon Pansyon i fer. I annan bokou, mon pa dir bokou, me i annan bann lenvestisman ki Fon Pansyon i fer, ki pa neseserman in bon pour Fon Pansyon. I pa vedir ki i pa pe benefisye atraver sa lenvestisman, me selman i ti kapab ganny kekfwa plis pour sa ki'n peye. Eski ou krwar konmsi bann dimoun ki pe ganny pansyon i devret bloke a en serten oter? Akoz ou war annan dimoun ganny 70, 80, 90 mil roupi. Eski pansyon i devret ganny bloke a en serten oter? Me si mon pa tronpe, mon krwar ozordi target i 75 mil. Ou pa kapab ganny plis ki 75 mil. Sa i target. Me selman i annan dimoun ki li, avan sa lalwa in pase, i pe ganny plis ki 75 mil. Eski nou dir nou met tou dimoun parey ou pa? Nou, nou krwar fodre met tou dimoun parey. Si sa i lalwa. Pa kapab annan en lalwa, me selman ou annan serten dimoun ki zot pa lao sa lalwa. Msye De Clarisse, zot ganny elekte le 27 Septanm, nonm mwan de mezir an term zot premye 100 zour, de mezir konkret ki zot pou vin avek konman en priyorite pour zot ladministrasyon. Premye keksoz ki nou fer dan 3 ou 7 zour, se nou declaration of asset. Sa nou pou fer imedyatman ki nou kapab fer. Dakor? E dezyenm keksoz ki nou pou fer, se koup sa kantite birokrasi ki annan dan nou bann minister, ki fer lavi dimoun konplike. Fasilit akse piblik avek bann diferan lorganis or minister gouvernman. Akoz nou pe koz lo efikasite la. En senp legzanp, Michel. Ozordi en dimoun i pran en konze. I dir i pe desann kot biro later, akoz whatever sitiasyon, i pe al war PS. Sa dimoun napa garanti pour dir pou war PS. I desann, dir li PS i dan meeting. I pran en zournen li, i gat en zournen la. Be nou, nou pe dir non, nou pou sanze sa sistenm ki la aktyel. Akoz nou anvi vin pli efikas. Bann dimoun pou annan en zour spesifik ki zot konnen, zot kapab desann, plan zot konze, ki zot pe vin war PS, or direkter, or CEO, or whatever dimoun i available. Apre, ou pa kapab konnen lo sa zour pour dir ou sipoze war dimoun, selman ou plan en meeting. Ou a plan ou meeting en lot ler. Ou bezwen reste annan sa laport ouver pour sa zour ki i defini, dakor? Pour ki ou kapab war piblik. Akoz piblik ki elekte nou. Dakor? Piblik ki deside ki gouvernman ki zot met an plas. Be letan ou'n ganny elekte, ou o servis piblik, o servis pep Seselwa. Ou pa o servis ou menm. Malerezman, letan nou pe rod vot, nou al kot piblik. OK? Menm nou, nou'n ale pour ganny sinyatir. Me selman ki nou war, once ki ou'n ganny vot, ou'n ganny swazir par piblik prezan, la prezan sa pozisyon i sanze. La ou vin lerwa, OK? Piblik i vin lesklav. Non. Nou, nou pe dir, sipoze lot fason menm, piblik ki still lerwa. Akoz nou ki bezwen delivre servis pour zot. Nou pe ale avek sa perspektiv. Mersi byen, Msye De Clarisse, Msye Comettant. Sa ti nou interview avek kandida endepandan, Msye Charles De Clarisse, konman kandida prezidansyel, e Msye Allen Comettant, konman son kandida vis prezidansyel. Mersi pour swiv. Demen, interview avek kandida LDS, Msye Wavel Ramkalawan.